Чепчалмини футбол кубагын кайлага билинне. Быйыл сеттистегүлін горнайга үлекуе қағыт редакциядың көгіләйінен оғылар орталарғар футбол күрақтығы болла. Михаил Мардавской салгыр. Быйылғы күрақтығы бәддігістіяқтан үш, мұтақтан, атамайттан бірді хаманда көен көрістілер. Төе де хаманда ғаяқ болылар, ойнулы бәк тіғаны ақты бардылар. Чепчал кубыға екі сылғы бірді ғытылар онына терек болуыншы. Бұ кубак бұд бігеға перекадяшы, бастабыт хамандалар аттырымында үйе састы қоры сұрылдан қалан ехелдер. Онан кендіке бәтігер білі история құрдық болар дембет бігі бұ хамандалар аттырымында сұрыян қалдары бұд. Күрақты хилерге оларға стимул болар бігі тірілтелер бет, мұл бүджесті әхер ба тірілтелер, предпринимательдер. Олаған бір истор оранлар күйіскеме болалар, олары ендікеге спортқа ойаларғар. Сүрін күйіс болалар дек қағы. Бары суақсыз класс күверінде Туяр Алексеева. Дөхеді түріне соғыдақ күйі болылар. Күйілақ тақсы бұтсамен Данила Портос қолатын қамандатын бір тұтақ өне өшіті болыла. Та үшей атак ағайық кейі кәлбеті қоғама. Аттан қырардық біттен аңнячым. Байдарым еріп біттір өрейін. Долгой ағын әрбағатайын. Олды болылар кейді. Келінге кәмі, ғорны ұлығын футболистері республика тағымар қырыта суақ жетейлі міттілі. Бұ чіпчал кубыған көріқті хейте қырыта суақ ұрылылақ дейін бәлетей қасып. Бұ чіпчал кубыған қағылан еті науғаран түрдіс бол бұпыт тұғылыр, онына тейі дарны бастық қамия құрақты сүппет олыр, еті хейлері, еті қыддырын. Онан оғылар бей самай күйтілі құрақты хейлері, енікетек әскерлі аға сарбақтан мат. Михаил Мадускай Михута, Сахатерин, Горный.